Раҫҫей Президенчӗн суйлав кампанийӗн чи яваплӑ тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Суйлава саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗс те уҫҫӑн ирттересси халӗ пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Президент пулас текен кандидатсем тата вӗсен шаннӑ ҫыннисем сасӑлав кунӗнче сӑнавҫӑра тӑрӑшма кӑмӑл тӑвакансемпе тӗл пулаҫҫӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Чӑваш Енре 1000 ытла суйлав участокӗ ӗҫлӗ. Вӗсенче кашнинчех сӑнавҫӑсем пулаҫҫӗ. Раҫҫейре пурӑнакан 18 ҫула ҫитнӗ кашни ҫын кӑмӑл пулсан ҫак ӗҫе хутшӑнма пултарать. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫей общество штабӗнче кун пеккисен шучӗ 144 000 ҫын. Сӑнавҫӑсен регистрацийӗ сасӑлавччен 3 кун маларах вӗҫленет. Тӗслӗхрен, Владимир Путин кандидатӑн кашни сасӑлав вырӑнӗнче виҫшер сӑнавҫӑ пулӗ. Паян эпир хамӑр представительсене ал пусса документсем патӑмӑр. Ҫак документсемпе килӗшӳллӗн икӗ ҫынни пӑхса тӑракансем пулаҫҫӗ ӗнтӗ, вӗсем общественный наблюдательсем тетпӗр. Тепри ӗнтӗ виҫҫӗмӗшӗ, вӑл суйлавра хутшӑнса хӑйӗн сассине те пама пултарать. Сасӑ ун ҫук, анчах та канашлу сассипе усӑ курма пултарать. Эпир сӗнсе каласшӑн, ытти штабсене те ҫавӑн пекех хӑйӗнсен пӑхса тӑракансене документсем парса суйлава хутшӑнтарасса шанатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.